So if wetin you dey do no dey glorify God name, just know say you never dey aligned with your purpose. If dem dey talk about God or anything related to God's word and you dey vex for your heart, just know say there is an unclean spirit in you. So e don tey wey I dey talk say I wan make this video, and I dey procrastinate about it, but finally I wan really make this video today. So I come come across this guy video. I go add the picture here and the video here make you see. I come come about this guy video wey dey talk about dream and purpose. So I come talk say I go add my own to it. But before then, I wan make you check, make you watch the video, make you watch the video, make you hear wetin he talk. Then I go add my own to it. And wetin I wan talk na very important something. And without this thing, you no fit achieve your dream or purpose. And it is very important, but many people no know. Many people think say dream and purpose na just about to just get money, build house, buy motor. Dream and purpose no be just about to get money, build house, buy motor. You really need to know the main thing of your dream and purpose. I go tell you at the end of this video. First watch this video so that you go understand my point and you go know why I dey talk am and where I dey drive to. Watch this video. So for my last video, I talk about dream. I talk say until you discover your dream, e dey possible make you dey revolve around the circle. And that video was very powerful. Kudos to everybody that reposted it. So e get question wey I dey see for comment section wey be say many people dey ask, and I come discover say if I no talk about am, na im be say the message never complete, which is how to discover your dream. Na question wey many people dey ask for the comment section be that. So make we talk about am, how to know your real purpose in life. First of all, I go like tell you say your dream dey inside you already. Maybe because you too dey distracted, or the thing big for your eyes, you come dey fear to approach am. I get six steps to give you on how to discover your purpose. Number one, pay attention to that thing wey be say e dey make you come alive anytime wey you dey do am. I wan make you look your life closely. Wetin be that thing wey be say whenever you dey do am, you dey forget about every other thing? You dey forget to check your phone. Maybe you love to dey solve problem. You love to dey help people. You love to dey create things. You like to dey teach. You like to dey design. You like to dey build idea. Anything wey you know say e dey light you up anytime wey you dey do am. If you align with your purpose well, money go come as the reward. One of the distractions wey we dey get be say we dey always dey ask ourselves, wetin I go do to become rich? Instead wey we go ask ourselves say, wetin I go do to feel alive? That's number one. Then number two, reflect on things that breaks your heart. Sometimes your dream dey dey hidden inside something wey be say e dey pain you pass. Something wey break your heart. For example, maybe anytime wey you see person wey dey suffer in poverty, that thing dey always pain you, like as if make you get money to raise that person up. E fit be say your dream na to dey help people. Anytime wey you discover say one thing dey always dey bother you, that thing no be just ordinary thing, no be random something. Na your purpose dey try to get your attention, because most time purpose dey always dey connected to problem solving. Then number three, remember wetin you love to dey do when you dey small. You already get wetin you desire when you dey small, before life start to dey tell you say this one dey real and this one no dey real. Think back to wetin you love to dey do before fear and people opinion take am away from you. Because sometimes your child version dey always dey know the truth before people come start to dey distract you. Number four is by trying, failing and paying attention. You no fit find your purpose when you just sit down wey you no dey do anything. But when you dey try different things, you fit find your purpose. Because every attempt wey you dey take go dey teach you wetin dey for you and wetin no dey for you. So no fear to fail, because failure na just redirection. Every experience wey you dey get dey give you data about your destiny. Maybe you don try couple of different things and nothing don work out. E dey okay. You no dey lost. You just dey learn about wetin dey for you and things wey no dey for you. Number five is pray and listen. E get some kind purpose wey be say you no fit figure out by logic. You need to listen to wetin dey speak inside you. Sometimes you need to dey silent to hear your own voice clearly. Go one quiet place, or maybe when people never wake up in the morning. Just sit down alone by yourself, no phone, no noise. Then ask yourself, wetin I really want from this life? You go dey surprised how clear the answer go dey come to you when you stop to dey chase everything blindly. Then number six, accept say your dream go dey dey clear to you as you dey grow up. Therefore, no panic if your dream never dey clear to you. You fit start with one and later discover wetin dey bigger. Purpose dey unfold in stages, stage by stage. As you dey enter new season of your life, new layer of your dream go dey reveal. So no rush yourself. Just dey open, stay curious, and stay faithful in the process. So to everybody wey talk say dem no know how to find their purpose, I hope this video helps. So as you don watch am now, make I talk specifically about that number five. That number five, e talk say pray, pray. And na wetin make me really wan do this video and tell you more. The truth be say, sometimes before you fit achieve your dream, if you no pray and connect with God, you no go fit achieve your dream. You no go fit achieve your dream if you no pray and connect with God. So I wan share some things wey you need to know before you fit achieve your dream. You go need to accept God as your Lord and personal Savior. You go need to serve God through Jesus Christ, because na only through Jesus Christ na be the right way to serve God. Any other way is falsehood. Jesus Christ is the way, the light, and truth. Any other way is falsehood. Na only through Jesus you go fit serve God well. So I come let you know say without, sometimes if you no know God, if you no know God, you no go fit achieve your dream. Na just be the truth. If you no know God, you no go fit achieve your dream. If you no get God for your heart, you no go fit achieve your dream. One way or the other, you go dey slip away from your purpose, you go dey slip away from your path. So before you go fit take achieve your dream, you go need to know God, accept God as your Lord and personal Savior. You go need to get Holy Spirit for your heart. You go need to get Holy Spirit for your life and dey connect with God every time, because na only God go fit lead you to the main place of which you go fit take achieve your dream and purpose. So na wetin I wan share with you be that. Without you no get God for your life, to achieve your dream na impossible mission you dey head on. Before you go fit achieve your purpose, the reason why you dey created on this earth, you must get God for your life. So na wetin I think say make I share with you. E dey very important. If you no get God for your life, you no go fit achieve your dream o. Na just the truth be that one. If you no get God for your life, to achieve your dream na impossible mission for you. You fit say, okay, what about other big people wey dem get money? You get money no mean say you don achieve your dream. That be the truth. You get money no mean say you don achieve your purpose in life. There's difference between being rich and having purpose in life. Big difference dey between being rich and fulfilling your purpose in life. You fit get money, you fit get house, get motor, make you no fulfill your purpose. Without you no fulfill your purpose, you no fit get joy for this life. More happiness dey different from joy. Money fit give you a bit of happiness, but money no go fit give you joy for this life wey you dey so. Money no go fit give you joy, pure joy for this life wey you dey. The only thing wey go fit give you joy na Jesus. And in order for you to get that joy, you go need to achieve your purpose. One way in another, everybody for this life, their purpose e dey connected in bringing people to God. Their purpose e dey connected one way or the other to bring people closer to God. So no matter wetin your purpose be, even if your purpose na to be doctor, to be nurse, to be engineer, that engineer or doctor wey you wan be, God already design am in a way wey be say through that work, through that thing wey you wan dey do, or that thing wey you desire so much wey be your purpose, e go use am bring, e go use am make sure you use am bring people to him. E go use am in a way whereby e must bring things back to him. You dey get my point? E must grow. One way or the other, God go make sure say that your purpose must glorify his name. Na so e be. If your purpose, if wetin you dey do no dey glorify God name, just know say you never dey align with your purpose. If wetin you dey do never dey glorify God name, just know say you never dey align with your purpose. Na the truth just be that wey nobody go tell you. So I come say make I tell una, today na my birthday, 13th of December. Every 13th of December na my birthday. So I just say make I share this thing, 'cause this thing don dey my mind since then. So I come say make I share this thing with una. It is very important. If anything wey you dey do no dey bring people to God, e no dey glorify God name, you know say that thing no be your purpose. And the pure truth be that, you no go fit deny am. And if anytime person dey talk about God, you dey vex, you dey feel anger for your heart or your mind, you know say you no dey clean. The spirit, a spirit of any demonic spirit dey inside. Just know, if dem dey talk about God or anything related to God's word and you dey vex for your heart, just know say there is an unclean spirit in you. And the truth be that there is an unclean spirit in you. You no fit dey talk about God make you dey vex. God is the Almighty. Dem no fit dey talk about God make you dey vex put. So I hope say you learn for this video wey this guy, and I hope say you don know say without God, you no fit fulfill your purpose. I just pray make you. So if this video dey helpful to you, kindly click on the share button. Share am with people, repost am make people see am. Share am, repost am with people, make people see am. E dey very important. We need to let people know that God, dem no go fit forget. If you dey confused about life and you dey find like-minded people wey be say you fit communicate with, wey go help you, wey go tell you some things or teach you, guide you on some ways, you fit join my community. For my community, we dey do different things. Inside my community, different group dey. Different group dey whereby some we dey teach you on how to follow up on some things, some tech and some others. But for the general group of the community, we dey talk about topic mostly like this, on how to find your purpose, on how to connect with God, on how to find way out of life whereby you will dey successful and live a good life. Feel free to join my community if you wan join. And before you fit join my community, you must dey follow me, because na my followers I dey help, na my followers I dey guide. If you no be my follower, you dey indirectly tell me say I no fit lead you. If I no fit lead you, then you no fit join my community. If you wan join my community, just type Miracle Guy 001, I go send you the link. Type Miracle Guy 001, I go send you the link. My name be Miracle Guy 001, the only person wey dey talk truth for this full internet. Remain blessed. Jesus loves you.